Devrin imamı ne demek? Açıklar mısınız? Devrin imamı o zaman dilimi içinde yaşayan bütün mürşitlerin en üstünde olan kişi. Bir tek kişidir. Mesela şu an kainatta ne kadar mürşit varsa hepsinin üstünde kim vardır o mürşitlerin üstünde? Devrin imamı vardır. Diğer bütün mürşitler kendisine tabi olanları devrin imamını ana dergahına ulaştırırlar. Devrin imamını ana dergahından o ruhlar Allah'a ulaşır. İkinci bir yol yok. Devrin imamının ana dergahından Allah'ın zatına ulaşan yolun adı ne? Sırat-ı müstakim. Her devirde Allah'ı temsil eden bir kişi var, o devrin imamı. Ama diğer bütün mürşitler kimi temsil ediyorlar? Devrin imamını temsil ediyorlar. Mesela devrin imamı o zaman dilimi içinde yaşayan mürşitlerin içerisinde en üst noktada olan Allah'ın huzurunda kılan namazın imamıdır.